We are a kingdom and transformational house with the aim and purpose of helping people discover, develop, maximize, and release their gifts, purpose, and personal assignment on earth. Welcome to House 633, where you come to become. Thank you. Brother Lemuel. Gracias, Lemuel. Thank you for that introduction. It puts a lot of weight on me for sure. How's everyone doing today? ¿Cómo están todos hoy? Henry, thank you for being here, brother. Thank you. We cannot do this without people that are serving in the house. Amen. No podemos hacer esto sin los que sirven aquí en la casa, ¿amén? Our pastors are not here today. Nuestros pastores no están aquí hoy. They're in vacation. Están en vacación. You know, I love it when they go to vacation and they bring a lot back. A mí me gusta cuando van de vacaciones porque luego regresan con mucho que dar. What I don't like about it is that they put a lot of weight on me and a lot of us. Lo que no me gusta es que nos ponen mucho peso a los que estamos acá. But every time they put a lot of weight on me, I excel and I move forward. Pero cada vez que hacen eso, yo voy más allá de lo que se espera. And they're probably listening to us. So I just want to say thank you for giving me the honor to be in this altar. Y si nos escuchan, quiero decirle gracias por el honor de estar aquí en ese altar. Thank you for your trust. Gracias por confiar en nosotros. Because without your trust, we wouldn't be able to do this. Porque sin su confianza no pudiéramos hacer esto. And we try our best to meet the standard. Y hacemos solo lo que está en nuestro poder para llegar al estándar. And our pastor has been preaching about the kingdom waters. Nuestro pastor ha estado predicando sobre las aguas del reino. And he said, well, preach something about it. Y me dijo, okay, predica algo sobre eso también. And I'm like, it's hard for me to, bring up a sermon Y para mí es difícil poder dar un sermón when the word has been given to him. cuando la palabra fue dada a él. So it's something that I'm like, okay, what should I talk about? Porque yo me pregunto qué debería yo hablar. And I asked God, Y le pido a Dios. and I prayed. Y oro. And I said, Lord, Le open digo, up my Señor, eyes. abre mis ojos. Open up my heart. Abre mi corazón. What is it that you want to say? ¿Qué es lo que quieres decir? And this is where I'm at. Y aquí es donde estoy. So I hope that you take notes. So espero que tomes nota. I think this preaching is like 3-in-1. Esa predicación creo yo que es 3 en 1. And I hope you get what is for you. Y por eso espero que recibas lo que es para ti. So like I said, Como dije, my pastor's been talking about kingdom waters. el pastor ha estado hablando sobre las aguas del reino. And I want to touch that. Y quiero hablar de ello. But I want to come from behind the door Pero quiero ir desde aún más atrás. so that I can come back to the kingdom waters. Para luego mostrar cómo regresamos a las aguas del reino. Amen? Amén. So I want to give you a little bit of history. Un poco de historia. We know that King David Sabemos que el rey David erected a kingdom levantó un reino ordained by God. ordenado por Amen. Dios. Amén. And David did, according to God's heart. Y David, la palabra dice que hizo de acuerdo al corazón de Dios. And he wanted to build a temple. Porque él quería construirle un templo. God told him, you will not be able to erect this temple, but I'm going to give the means to your son Solomon. Pero Dios le dijo, no vas a ser tú quien levante ese templo, sino que va a ser tu hijo Salomón. And Solomon, in his days, he erected this temple. Y Salomón en su tiempo levantó este templo. But as we read scripture, Pero al leer la escritura, he failed. él falló. And he failed miserably. Y falló miserablemente. Because he went astray from the commands of God. Porque se alejó de los mandamientos de Dios. And who knows that when the leader goes astray, Y quién sabe que cuando el líder se aleja, the rest of the people go with him. el pueblo lo sigue también al líder. That's why us as fathers, Por eso nosotros como padres, when we're at home, cuando estamos en casa, we have this big responsibility tenemos la gran responsabilidad to stay within the commands of God. de permanecer en los mandamientos de Dios. Because if we go astray, Porque si nos alejamos, so our family. también nuestra familia se alejará. Amen? Amén. So Solomon went astray. Salomón se alejó. And when Solomon passed Y away, cuando Salomón murió, the kingdom got divided. el reino se dividió. There was the northern kingdom with 12 tribes, Estaba el reino del norte con 12 tribus and the kingdom of the south with 2 tribes, y el reino del sur con 2 tribus. which is Jeremiah and Judah, I Que believe, era Jeremías y Judá. or Benjamin. Benjamín y Judá. Let me see here.
I don't have that note, but I think it was Judah and Benjamin, I think it was. Pienso que era Judá y Benjamín. And this is where Ezekiel resided. Y aquí es donde Ezequiel vivía. And we want to talk about Ezekiel today. Y por eso quiero hablar de Ezequiel hoy. Amen? Amén. So Ezekiel was in Jerusalem. Ezequiel estaba en Jerusalén. And when Ezekiel was there, he was about 25 years old. Y cuando Ezequiel vivía ahí, él tenía alrededor de 25 años. He was part of the southern tribe. Era parte de la tribu del sur. The reason that the tribe, the kingdom got divided La razón por la que el reino se dividió is because right before Solomon died, es porque antes que Salomón muriera, there was a lot of unjustifiable things that they were doing to the people. muchas cosas le pasaban o le hacían al pueblo que no tenían justificación. They were oppressing people with labor. Estaban oprimiendo a las personas con trabajo duro. They were oppressing them by paying high taxes. Pagaban impuestos muy altos. And because of that, the kingdom got Y divided. por eso se dividió el reino. Now, Jerusalem, Jerusalén, where Ezekiel was residing, donde Ezequiel vivía, they started doing awful things comenzaron a hacer cosas malvadas. and going astray from the commandments of God. Y se alejaron más y más de los mandamientos de Dios. There were 70 priests, Habían 60 sacerdotes, 70 70 sacerdotes in the temple, en el templo but they were doing horrible things. y hacían cosas malvadas. And God was already fed up with it. Dios ya estaba harto de esto So he sent the Israelites into an exile y envió a los israelitas a un exilio when Ezekiel was 25. cuando Ezequiel tenía 25 años. So when Ezekiel was 25, there was 3 deportations, and I guess I have to say this. Hubieron 3 tipos de deportaciones en ese tiempo What it was the exile, which was the exilio, right? hacia el exilio. The first one was with a lot of people, including Daniel La primera incluyó a muchas personas como a Daniel and his 3 friends. y sus 3 amigos. And then in the second Y en deportation, la segunda deportación, it was about 7,000 people, including Ezekiel. alrededor de 70,000 personas fueron deportadas, incluyendo a Ezequiel. So I don't know how you feel, No sé tú, and I think Ezekiel felt this pero way, yo creo que Ezequiel se sintió así. because it was 5 years till then where he can start asserting his role as a priest. Porque faltaban 5 años para que él pudiera convertirse en un sacerdote. The law of God says that when you become 30, you can start asserting your ministry. La ley de Dios dice que a los 30 es cuando comienzas tu ministerio. And when Ezekiel got exiled, Y cuando a Ezequiel lo enviaron al exilio, I'm pretty sure that his mindset estoy seguro que en su mentalidad was like, what happened? él pensaba, ¿qué pasó? Wait, Espera, what happened here? ¿qué está pasando? I was next in line. Yo era el siguiente. I wanted to be part of those 70 priests. Yo iba a ser parte de esos 70 sacerdotes. But now God is deporting me to a different Y country. ahora estoy siendo deportado a otro país. And I don't know if you've been there. Yo no sé si tú te has I've sentido been así. there. Yo me he sentido así. You probably been there when you had a job and you were ready to be promoted. Tal vez tenías un trabajo y eras el próximo a ser promovido. You were going to be the manager, Ibas a ser el manager, the CEO of a company. el CEO de una compañía. You had already things written down of how the future was going to be for you. Tenías los planes de cómo el futuro iba a ser para ti. And all of a sudden, God disrupts your Y de repente plans, Dios interrumpe tus planes, disrupts your agenda, interrumpe tu agenda and also sends you into exile. y al mismo tiempo te manda al exilio. And that's what happened to Ezekiel. Eso le pasó a Ezequiel. That's why I have titled this message, Por eso el tema de este mensaje The Door to Exile. es la puerta al exilio. Are we following? Amen. So let's read a little bit about Ezekiel, Entonces leamos un poco sobre Ezequiel. because when Ezekiel was in exile, Porque cuando Ezequiel estaba en exilio, I believe that Ezekiel was sad. yo creo que él estaba en tristeza. His mindset, his spirit Su mente, su espíritu was not all there because he felt like God had let him down. no estaba completo porque él sentía que Dios lo había decepcionado. And he was already in the territory of the Babylons. Ya estaba en el territorio de Babilonia. And he thought, are we going back to the temple? Y él pensaba, ¿vamos a regresar al There's templo? so much uncertainty Hay tanta incertidumbre that is happening on his mindset pasando en su mentalidad about the future to come. sobre el futuro.
So let's go to Ezekiel chapter 2, Entonces leamos Ezequiel capítulo 2, where we see Ezekiel donde vemos a Ezequiel as he arrives to, I believe is the land of the Babylons. llegando a la tierra de los babilonios. And Ezekiel is in a place on a Qatar River, I believe it's the name of it. Y ese- Go ahead. Y Ezequiel estaba cerca de este río, And the river of Kebar. en el río del Cabar. And I'm sure that he's there just talking to God, Y estoy seguro que estaba ahí hablando con Dios, meditating on his future. meditando sobre su futuro. And all of a sudden, Y de repente, Ezekiel has a vision. Ezequiel tiene una visión. And in this vision, Y en esta visión, as he's talking to God, al hablar con Dios, he sees the clouds open. él ve que las nubes se abren. And he has this magnificent vision that comes from God. Y tiene esta visión magnificente que viene de Dios. And the vision is where he sees the throne of God Y en esa visión él ve el trono de Dios. and God seated in it. Y Dios está sentado en él. The word of God says that he also sees 4 angels surrounding La him. palabra de Dios dice que también ve a 4 ángeles que lo rodean. And each angel has a face of a different creature. Y cada ángel tiene una cara de una criatura diferente. An ox, Un buey, an eagle, un águila, a human. un humano. And I can remember, but I think the other one is a lion. Y creo que el otro era un león. And we can go back to scriptures to see that. And below that there were some wheels. Y abajo de eso habían unas ruedas. I mean, you can think about the splendor of this vision. Imagínate el esplendor de esta visión. When God appears to him on the place that he never thought God would be. Dios se le apareció en el lugar donde él nunca pensó que Dios se le iba a aparecer. Because possibly to his thinking, God only belongs in the temple. Posiblemente en su pensar Dios solo permanecía en el templo. But God was in the territory of the Pero Babylons. Dios también se encontró ahí en el territorio de los babilonios. And here is where Ezekiel Y aquí es donde Ezequiel, gets picked up by God, Dios lo levanta, puts him on his feet. lo pone en sus pies. And let's read Ezekiel, I think it's the full chapter. Todo el capítulo 2 de Ezequiel dice. And bear with me because I need to finish this message. Y aguántame porque necesitamos terminar este mensaje. It's going to be a little bit of reading, Va a haber mucho leer but a lot of y explanation. mucha explicación también. So bear with me, please have patience. So he says on Ezekiel 2, and I'm going to read the whole chapter and then you can read it, yeah? En Ezequiel 2 dice, Stand up, son of man, says the voice. I want to speak with you. The Spirit came in me as he spoke, and he set me in my feet. I listened carefully to his words. Son of man, he said, I am sending you to the nation of Israel, a rebellious nation that has rebelled against me. They and their ancestors have been rebellious against me to this very day. They are a stubborn and hardened people, but I'm sending you to say to them, this is what the sovereign Lord says. And whether they listen or refuse to listen, for remember, they are rebels. At least they will know they have had a prophet among them. Son of man, do not fear them or their words. Don't be afraid, even though their threats surround you like needles and, I don't know how to say that word, birds and stinging scorpions. Do not be dismayed by their dark scrolls. Even though they are rebels, you must give them my message, whether they listen or not. But they won't listen, for they are completely rebellious, son of man. Listen to what I say to you. Do not join them in the rebellion. Open your mouth and eat what I give you. Then I looked and saw a hand reaching out to me. It held a scroll, which he unrolled. And I saw that both sides were covered with funeral songs, words of sorrow, and pronouncements of doom. Levántate, hijo de hombre, dijo la voz. Quiero hablar contigo. El Espíritu entró en mí mientras hablaba y me puso de pie. Escuché atentamente sus palabras. Hijo de hombre, dijo, te envío a la nación de Israel, una nación rebelde que se ha rebelado en contra de mí. Ellos y sus antepasados se han rebelado contra mí hasta el día de hoy.
Son un pueblo terco y de corazón duro. Pero te envío para decirles, esto dice el Señor soberano. Y tanto si escuchan como si se niegan a escuchar, porque recuerda que son rebeldes. Al menos sabrán que han tenido un profeta entre ellos. Hijo de hombre, no les tengas miedo ni a ellos ni a sus palabras. No tengas miedo aunque sus amenazas te rodeen como ortigas, zarzas y escorpiones. No te desanimes por sus ceños fruncidos, aunque sean rebeldes. Debes darles mis mensajes, tanto si escuchan como si no. Pero no escucharán, porque son completamente rebeldes. Hijo de hombre, escucha lo que te digo. No te unas a su rebelión. Abre la boca y come lo que te doy. Entonces miré y vi una mano que se extendía hacia mí. Sostenía un pergamino que desenrolló. Y vi que a ambos lados estaban cubiertos de cánticos fúnebres, palabras de dolor y pronunciamientos de condenación. Amen. Thank you, Henry. So, it's a big chapter, but there's so many principles in this chapter Hay that I need to tantos share. principios en ese capítulo que quiero compartir. Because Ezekiel was meant to be a priest. Porque Ezequiel debería ser un sacerdote. But God says here, I'm sending you as a prophet. Pero Dios le dijo aquí, te voy a enviar como profeta. And sometimes we feel that God is telling us to do something and then He changes it. Porque a veces tú sientes que Dios te está enviando a hacer algo, pero luego Él lo cambia. And it's not that He wants to change Y it, no es que Él lo quiera cambiar, but He's looking for a willing heart to be able to do what I need to do in this nation. sino que está buscando un corazón dispuesto a hacer lo que Él quiere hacer en esta nación. So I want you to write down these principles that I see here. Quiero que escribas esos principios que yo veo I aquí. want you to pay attention because these principles are also for this church. Y pongas atención porque estos principios también son para esta iglesia. So in chapter 2, verse 3, it says that Ezekiel was sent by God. El capítulo 2, versículo 3 dice, Ezequiel fue enviado por Dios. And that's one of the things that our pastor always tells us in this house. Y es una de las cosas que el pastor siempre pregunta en esta casa. Who sent ¿Quién you te here? envió? Was it God that sent you to this place? ¿Fue Dios quien te envió a este lugar? Did He send you so that you can be nurtured? ¿Te envió para que seas nutrido? Did He send you so that you can serve? ¿Te envió para que sirvas? Did He send you so that you can be restored? ¿Te envió para que fueras restaurado? Because this church, House 633, is not a casual church. Porque esta iglesia, Casa 633, no es una iglesia casual. It demands that you change your life. Demanda que cambies tu vida. It demands that you sanctify your life. Demandas que santifiques tu vida. So the word that comes out from this Y pulpit la palabra que sale de este púlpito sometimes is offensive. a veces te ofende. So we want to make sure that you know Queremos que sepas that we've been sent by God que fuimos enviados por Dios to this place a este lugar so that through the means of media para que a través de las redes sociales we can speak to the people podamos hablarle a las personas because we have been sent. porque fuimos enviados. So I want you to know, you that are serving in this church, Quiero que sepas tú que sirves en esta casa, you have been sent. fuiste enviado. Amen. Amén. Verse 4, it says, he tells to Ezekiel, go tell them, thus says the Lord. En el versículo 4 Dios le dice a Ezequiel que repita, así dice el Señor. So Ezekiel needed to know Ezequiel debería saber that I cannot speak out of my own agenda. que no va a hablar de su propia agenda. I am not going to speak of whatever comes up to my mind. No va a hablar de lo que venga a su mente. I'm not going to speak how I can manipulate this message for my own benefit. No va a hablar de una manera que pueda manipular el mensaje para su propio beneficio. God said, only speak what I tell you to speak. Dios dijo, solo habla lo que yo te diga que hables. So that's why when we come to this altar, Por eso al venir a este altar when we speak the word of God, y hablamos la palabra de Dios, for me it's a big responsibility not to teach what I want to para teach. mí es una responsabilidad el no enseñar lo que yo quiero enseñar. Teach something that's going to hide my sins from you guys. Enseñar algo que, en que yo me pueda esconder con mis pecados de ustedes. Whether I'm in sin or not, Ya sea que esté en pecado o no, I have to just preach the infallible word of God. tengo que hablar de la palabra infalible de Dios. So Ezekiel was told to say, only speak what I say. A Ezequiel se le dijo, solo di lo que yo te diga que hagas. In verse 6 it says, do not dismay by the dark squirrels. En el versículo 6 dijo, no te desanimes por sus ceños fruncidos. Even though they are rebels, you must give them my message. Aunque sean rebeldes, debes darles mis mensajes. So
When God gives you a word to say, Cuando Dios te da una palabra a decir, He's validating your message. Él está validando tu mensaje. And sometimes when we come to church, Y a veces al venir a la iglesia or when we have to talk to somebody in o the streets, al hablarle a alguien en la calle, we feel that we are not validated to say it. sentimos que no hemos sido validados para decir So lo my que question decimos. is, Y mi pregunta es, who validated you? ¿quién te ha validado? Because when I come to church and they tell me to preach, Porque cuando yo vengo a la iglesia y me piden que predica, I don't raise my hand and say, can I preach? yo no levanto mi mano a decir, hey, ¿qué puedo predicar? It is my pastor that validates me to Mi preach. pastor me valida para predicar. And right here the word of God Y says aquí la palabra de Dios dice that God sent him que Dios le envió a él and told him, do not dismay. y le dijo, no te desanimes. If you read the book of Ezekiel, Si ves el libro de Ezequiel, Ezekiel was not popular. Ezequiel no era popular. I mean, if you ever want to be a prophet, you don't want to be a prophet during the times of exile. Si algún día quisiera ser profeta, no quería ser profeta en los tiempos de exilio. Because the exile, if you see the Bible, Porque si ves la Biblia, el exilio, Jeremiah was part of it. Jeremías fue parte de él. Daniel was part of it. Daniel fue parte de él. Ezekiel was part of it. Ezequiel fue parte de él. There is even a book that's called Lamentations. Hay también un libro que se llama And Lamentaciones, it's like 6 chapters, de unos 6 capítulos, which is poems of lamentation during the exile. que son como salmos de lamento durante el exilio. And when Ezekiel was sent out, Y cuando Ezequiel fue enviado al exilio, he didn't say, you're gonna go and your 3 buddies with you. no le dijeron, vas a ir tú y tus 3 amigos contigo. It was just him. Fue solo él. And God said, you are gonna do this. Dios le dijo, tú harás esto. People are gonna try to disvalidate what I am telling you to say, Las personas tratarán de invalidar lo que estoy tratando de decir, but you still have to say it pero aún así debes decirlo, because I am validating porque you. yo te he validado. So you gotta keep in mind, and this is a principle for this church. Debes mantener en mente, y es un principio para esta casa. We have been validated to preach a preaching of repentance. Hemos sido validados para predicar este mensaje de arrepentimiento. So we cannot dismay. Así que no podemos desanimarnos. We cannot lower the standard. No podemos rebajar el estándar. For God has already validated us for Porque this Dios message. ya nos validó para este mensaje. I don't know how you feel, but sometimes my children come from home, Yo no sé from cómo te school, I'm sientes, sorry. pero mis hijos a veces vienen de la escuela And they don't tell me anything. y a mí no me dicen nada. But I try to get into their head. Pero trato de ver lo que está en su cabeza. How are you doing with homework, mijo? ¿Cómo estás con tus tareas, hijo? How's your friends? Everything good? ¿Con tus amigos? ¿Todo bien? And all I want to hear is little phrases that might be in their subconscious that come out. Y en verdad estoy buscando por frases o cositas que estén en su subconsciente que puedan salir. Because when they are in school, Porque al estar en la escuela, there might be kids that are better than they tal are, vez habrán niños que sean mejores que ellos, with a better stature when it comes academically, con una mejor estatura académica, because they're better at a certain sport, porque sean mejores en ciertos deportes, because they're probably handsome or more beautiful than they are. porque tal vez se vean mejores que ellos se ven. And my job as a father Pero mi trabajo como padre is to give them validation according to what God has placed in their life. es validarles de acuerdo a lo que Dios ha puesto en sus vidas. Because when they have validation, Porque cuando son validados, they also carry authority. también así cargan autoridad. And when your kids carry Y authority, cuando tus hijos cargan autoridad, they're freely walking through the city libremente así caminan por la ciudad, because they know that they are valuable to the kingdom of God. porque saben que son valiosos para el reino de Dios. So who gives you the validation? Así que ¿quién te valida a ti? Amen. Amén. In verse 7 it says, but they won't En el listen, versículo 7 dice, pero no escucharán, for they are completely porque rebellious. son completamente rebeldes. Like I said, Ezekiel wasn't popular. Como dije, Ezequiel no era popular. If you see the way God treated Ezekiel, Si ves la forma en que Dios trató a Ezequiel,
a lot of stuff was thus says the Lord. Muchas cosas fueron así, dice el Señor. But something particular about Ezekiel is that he needed to act it physically. Pero algo particular sobre Ezequiel es que él tenía que actuar físicamente. God told him, you're gonna lay on your side, Dios le dijo, te vas a acostar de lado roped around, con un lazo alrededor tuyo. one day for every year that the tribe of the north has rebelled against me. Un día por cada año que la tribu del norte se rebela en contra de mí. And I think that if we go to the scriptures, it's like 300 or 400 years. Y si vas a la escritura fueron como 300 o 400 años. And every day he needed to do that. Y cada día él debía hacer eso. Only a certain amount of food, Solo un poquito de comida. inflamed in dog's poop. Inflamado o metido en el pupú de perros. That's how he used to fire up his food. Así encendía él su comida. And imagine Ezekiel being in the city and everybody's watching, only him doing this. Y Ezequiel estando ahí, que todos veían que él era el único que hacía eso. And you're like, man, poor guy, nobody's listening to him. Pobrecito, nadie le escucha. Nobody's paying attention to what he's doing. Nadie le pone atención a lo que está haciendo. God tells him, cut your hair and sprinkle it. Dios le dice, córtate el pelo y rocéalo. God tells him, make with this brick, and he starts making things, figures. Le dice, con este ladrillo haz figuras y él comienza a hacerlas. And when people come in, what is that? Then he will tell them, that says the Lord. Y cuando las personas venían a decir, ¿qué es eso? Así, él utilizaba eso para decir, así dice el Señor. And if you ask me, Y si me preguntas, Ezekiel Ezequiel was sent out fue enviado to fail a fallar in the eyes of people, ante los ojos de las personas. because he was not, in the eyes of people, he was not successful. Porque ante los ojos de las personas, él no fue exitoso. But God told him they're not going to listen to Pero you. Dios le dijo, no te van a escuchar. So we have to understand Y así debemos entender that it's better to be submitted que es mejor estar sometido and be obedient y ser obediente rather than look successful. aún más de verse exitoso. Because sometimes we're here in the altar Porque a veces estamos en el altar and we're preaching the word of God, predicando la palabra de Dios and there's not many people here. y no hay muchos aquí. And we look at the views and there's not many people there. Y vemos las visitas en And línea y no hay muchos That ahí. might be the season for today, Tal vez esa sea la temporada de este momento for this church. para esta iglesia. But we cannot be dismayed about Pero no it. nos podemos desanimar por ello. Because to other people we might not look successful. Porque para otros tal vez no nos veamos exitosos. But to the eyes of God, Pero we are submitted and obedient. Ante los ojos de Dios estamos sometidos y somos obedientes. So we got to learn from Ezekiel. Debemos aprender de Ezequiel. So God tells them, do not be intimidated. Dios le dijo, no seas intimidado. And that's what we were talking about on Friday in Kingdom Mentorship. De eso hablamos el viernes en la mentoría. That John the Baptist didn't feel intimidated by people Juan el Bautista no se sentía intimidado por las personas. because he was preparing the way for the Lord's Porque coming. estaba preparando el camino para la venida del Señor. And he didn't look successful. Y tal vez no se veía exitoso. He only had camel's clothes, Solo tenía ropa hecha de eating, la piel de eating locusts. camello y comía langostas. But he would stand up in obedience to God. Pero aún así se paraba en obediencia a Dios. You root of vipers. Y ustedes, grupo de víboras, And they would listen y escuchaban. because there was authority, Porque había autoridad, there was validation, había validación and there was submission y había sumisión to his calling. a su llamado. This hit me hard Y eso a mí me pegó fuerte. because sometimes we're like, oh, we don't want to hurt nobody's feelings. Porque a veces decimos, no, yo no quiero lastimar los sentimientos de nadie. They're going to feel bad. Se van a sentir mal. They're not going to come anymore. Ya no van a venir. Yes, we can do it in love, but I still have to reprimand you if you're sinning. Sí, lo podemos hacer en amor, pero aún así debo reprimirte si estás pecando. Even if they leave. Aún si se van. Even if they come for a season and they leave. Aún si vienen por una temporada y luego se van. We might look like failures, Tal vez nos veamos como personas no exitosas. but we have to be submitted to the calling of this house. Pero debemos estar sometidos al llamado de esta casa. We need to be bold. Debemos ser valientes.
Are you receiving? Because I received when I was reading this. ¿Tú estás recibiendo? Porque yo recibí al leer esto. So Ezekiel Ezequiel entonces was given the instructions. fue dado instrucción. God was preparing him for his ministry. Dios lo estaba preparando para su ministerio. When he thought that his ministry was in the temple, Cuando él pensó que su ministerio estaba en el templo, God gave him one door Dios le dio una puerta into exile, hacia el exilio, to his future, para su futuro, to his calling. para su llamado. And there's sometimes we A veces nosotros think that God doesn't want to work with our lives. pensamos que Dios no quiere trabajar con nuestras vidas, But God wants to prepare us before he sends pero us. Dios nos quiere preparar antes que nos envíe. That's why here in this house, Por eso aquí en esta casa we believe in preparation. creemos en la preparación. We don't want to just bring you here and say, okay, brother, you're my brother in Christ. Go home and come back on Friday. Yay. No decimos, oh, eres mi hermano en Cristo, ve a casa y regresa los viernes. Are you actually growing in your faith? No, nos importa saber si estás creciendo en tu fe. Are you actually becoming better and better every day? ¿Estás mejorando cada día? Because that's what is expected of us. Porque eso se espera de nosotros. That's the reason we come to church. Es la razón por la cual venimos a la iglesia. That when we come to church, we see our baggage. Que venimos a la iglesia y vemos las cosas que traemos del pasado. We see our trash. Nuestra basura. Because when the Word of God confronts us, Porque cuando la palabra nos confronta the light shines in those dark areas. y la luz llega a esas áreas oscuras, And sometimes we live sad, go home and say, how can I change a this? veces nos vamos triste a casa y decimos, ¿cómo puedo cambiar? And I've been there. Y yo he estado ahí. And as I come to church and I continue to be submitted to this house, Y al venir a la iglesia y continuar siendo sujeto a esta casa, I start seeing a transformation in myself. veo la transformación en mi vida. I start seeing the floor clear. Veo como el piso se limpia. There was trash there, but now I don't see it. Who took it? Donde había basura ya no está y ahora digo, ¿quién se la llevó? Who picked that up? Because it was there and I don't see it in Y my la life recogió anymore. porque estaba ahí y ahora no la veo. And those are the things that I say, I'm submitted to this house and I'm going to continue being here Y por eso yo digo, estoy sujeto a esta casa y voy a continuar estando aquí. because I'm seeing that my trash is being removed as I serve. Porque veo la basura que ahora está siendo removida mientras sirvo. And I continue to do so. Y continúo haciéndolo. And I urge my church to do the same thing. E invito a mi iglesia a hacer lo mismo. Let's continue on. Continuemos. Then then Ezekiel Luego Ezequiel, in verse 10, en el versículo 10, it says here that God told him God handed him a scroll, Dios le desenrolló una escritura, and the scrolls were written from both sides, y en el rollo había escritura de los dos lados. and the readings were of lament. What does it say? Y dice que las escrituras habían canciones fúnebres, Funeral songs, words of sorrow, palabras de tristeza and pronouncements of doom. y pronunciamientos. But when Ezekiel got it, Pero cuando Ezequiel lo recibió, God told him to eat it. Dios le dijo que se lo comiera. And Ezekiel says that when I ate it, Y Ezequiel dijo cuando lo comí. and we can see that on Ezekiel 3:2, chapter 3, verse 2. Ezequiel 3:2 dice, And he says that he ate it, and when he ate it, the paper that he was eating tasted like honey. dice que se comió los rollos y su sabor era dulce como la miel. And when we see in the scripture the taste of honey, Y cuando vemos en la escritura el sabor de la miel, in Psalms 119:103, en Salmos 119:103, it says, "How sweet your words taste to me. dice qué dulces me saben tus palabras. They are sweeter than honey." Son más dulces que la miel. And I look at that and I'm like, "Oh man, what does that mean?" Y yo veo eso y me pregunto, ¿qué significa eso? When God comes into your life Cuando Dios viene a tu vida and he sends you into exile. y te envía al exilio. I don't know if you've been in a season of exile. No sé si tú ya has estado en una temporada de exilio. I think Canelo entered a season of exile. Creo que Canelo entró a una temporada de exilio ayer.
Because everything is going so well in your life. Porque cuando todo va tan bien en tu vida And when everything is going so well, you think, who can beat y me? piensas, ¿quién me puede Who can vencer? be against me? ¿Quién puede estar en mi contra? Everything's going so well. Todo va tan bien, But in the eyes of God, pero ante los ojos de Dios there are corrections that you need to go through. hay correcciones por las cuales debes pasar. And these corrections, the Ezekiel says that they taste like honey Pero esas correcciones, Ezequiel dijo que saben a miel, because they are for your own good. porque son para tu propio bien. Amen. Amén. Then he also tells Ezekiel Entonces luego le dijo a Ezequiel, in chapter 3 verse 17, en el capítulo 3, versículo 17, Son of man, Hijo de hombre, I have appointed you as a watchman for Israel. te he designado como un centinela a Israel. Whenever you receive a message from me, Cuando recibas un mensaje mío, warn the people immediately. avísale a la gente inmediatamente. If I warn the wicked, saying you are under a penalty of death, Si yo advierto a los malvados diciendo estás bajo pena de muerte, but you fail to deliver the warning, pero no cumples la advertencia, they will die in their sins. morirán en sus pecados. And listen to this. Escucha esto. And I will hold you responsible for their death. Y te haré responsable por su muerte. We have a commission, Tenemos una comisión. not just here at church, but wherever we go. No solo aquí, pero donde sea que vayamos. Because sometimes we just want to be respectful, Porque a veces queremos ser responsables. not get into people's business. No meternos en las cosas de otros. En español le dicen en lo que no nos importa. But we have a responsibility Pero tenemos una responsabilidad. that whenever they say, what do you think about this, brother? Que cuando pregunten qué piensas sobre esto, You got to let it loose. déjalo libre. You got to say what God has already said. Di lo que Dios ya dijo. Because if we don't, Porque si no, we don't want to be like what Ezekiel went through. no queremos pasar por lo que pasó Ezequiel. That their blood is going to be in our hands for us not being able to say the true word of God. Que su sangre estará en nuestras manos porque no dijimos la verdadera palabra de Dios. Because we have been sent. Porque fuimos enviados. Amen. Amén. So this is the first section of this Y message. esa es la primera sección del mensaje. But then again, Ezekiel, Pero luego Ezequiel he was brought up. fue levantado, He was prepared by God. fue preparado por The Dios. message was clear. El mensaje fue claro. These guys are rebellious. Estos se han revelado. These guys are not going to listen to you. El pueblo no te escuchará. And I'm going to tell you why. Y te diré por qué. And if you read the book of Ezekiel, Y si lees el libro de Ezequiel, God is telling them why he's sending them into exile. Dios les dice por qué los envía al exilio. He don't just, God doesn't do that in our lives. He's just You- like, you know what, just give them a bad time. Let them have a bad year. Dios no hace eso con nosotros. ¿Sabes qué? Que tengan un año malo. There is a reason why God puts circumstances in our lives. Pero hay razones por las cuales Dios pone circunstancias en nuestras vidas. So these are a couple of things that Ezekiel was told to give to the Israelites. Esas son algunas de las cosas que a Ezequiel se le dijo que le diera al pueblo de Israel. The stuff that God was not pleased with. Cosas con las que Dios no estaba contento. One of them was that they were exchanging God for other gods. Una de esas cosas fueron que cambiaron a Dios por otros dioses. Because the word of God says that when Ezekiel entered into the temple by a vision, La palabra de Dios dice que cuando Ezequiel entró al templo con la visión, that he saw these big gods that they were erecting inside the temple. que vio a esos dioses o estatuas de dioses que fueron levantadas dentro del templo. And the 70 priests were doing everything according to their agenda. Y los 70 sacerdotes estaban haciendo todo de acuerdo a su agenda. There were even women Aún mujeres putting stuff together for sale estaban haciendo cosas para vender from these gods that they were worshiping. de estos dioses que ellos estaban adorando. And I look at that and I look at today's day and age. Y al ver eso me pregunto y veo lo que pasa hoy en día. Because in our house we don't have these gods that we're offering sacrifice to. Porque en nuestros hogares no tenemos estos dioses a cuales les hacemos sacrificios. I don't have Buddha in my house. Yo no tengo a Buda en mi casa. I don't have an elephant that tells me that that's good luck for No me. tengo un elefante para la buena suerte. I don't have a golden calf. No tengo un becerro de oro.
You know, I don't have these idols. No tengo estos ídolos. I don't have these gods. No tengo estos dioses. But I do ask this question. Pero aún así hago esta pregunta. Who do I trust for survival? ¿A quién confío para sobrevivir? There is where my God may be that Porque I ahí serve. está donde mi Dios puede estar. So who do you trust for survival? ¿En quién confías para sobrevivir? Social media? ¿Las redes sociales? That's the information that I get, and you know, they're accurate. Pues es la información que recibo y And están. those might be your gods to lead you to how you live your Y life. tal vez esos son tus dios que te llevan a cómo vives tu vida. Now that we have all this chaos going in the country, Y ahora con tanto caos que está pasando en el país, who do you trust, the Democrats or the Republicans, ¿confías en los demócratas o los republicanos for survival? para sobrevivir? Oh, well, now that Trump is in, glory to God, we're going to be a glorious nation. Is Trump your God? Ahora que Trump está ahí, está diciendo, ahora vamos a mejorar, seremos una mejor nación. Or is- ¿Acaso Trump es tu Dios? Or is God your God ¿O es Dios tu Dios? that placed him there to do something amazing? Que lo puso a él ahí para hacer algo maravilloso. Because now we don't have these golden calves, but we do have idols and worship other means. Porque ahora no tenemos estos becerros de oros, pero aún así tenemos ídolos a quienes adoramos de ciertas formas. Could it be that your God is a pharmaceutical company? Tal vez tu Dios son compañías farmacéuticas That you trust more in the medicine than you trust in God? que confías más en la medicina de lo que confías en Dios. And you're like, oh, I have my back hurts. Oh, well, let me go get some pills and I'm going to be fine. Dices, oh, mi espalda me duele. How did these people used to do it back in the days when they were hurting? Pero ¿cómo lo hacían esas personas en el tiempo antiguo cuando algo les dolía? I don't know, but I'm pretty sure that a lot of people trusted in God more than in pharmaceutical companies. Yo no sé cómo lo hacían, pero me estoy seguro que muchos confiaban más en Dios que en cualquier cosa farmacéutica. I remember my cousin back in Guatemala. Yo recuerdo a mi primo en Guatemala. Her name is Shani. Su nombre es Shami. And she was giving me a testimony of hers. Y me estaba dando un testimonio And she was living in a village. que vivía en un lugar. And her son was I think he was throwing up. Something was happening to him that they wouldn't know what to do with the baby. Que su hijo estaba vomitando. No sé qué le ocurría, pero no sabían qué hacer con su hijo. And everybody said, hey, go down to the city and have him see a doctor. Y todos decían, no, ve al pueblo y que vean un doctor. And she's like, I have faith that God will heal my son. Y ella dijo, no, yo tengo fe que Dios curará a mi hijo. I am not going to the city to see a doctor. No iré a la ciudad a ver un doctor. I am going uphill to go see a pastor. Voy a ir allá arriba a la aldea a ver I un have pastor. faith that once I get there, Tengo fe que cuando llegue he's ahí, going to pray for my son, orará por él, and por my mi hijo, son is going to be healed. y mi hijo será sano. Do we have that type of faith today? Nosotros tenemos ese tipo de fe también. That we know for certain that God can heal our body or our children. Que sabemos nosotros por certeza que Dios puede sanar nuestro cuerpo y nuestros hijos. So these are questions that we have to do. Who is the? Look at this. Mira esto. When Ezekiel was talking to the Israelites, Cuando Ezequiel estaba hablando con los israelitas and he was saying, "Thus says the y Lord." decía, así dice el Señor. You know who they used to put their trust in? ¿Sabes en quién confiaban? The 70 priests. En los 70 sacerdotes. They would say, Decían, they left an exile, but they're going to come back. no, ellos se fueron a exilio, pero van a regresar. Because we have alliance with Egypt and Tyre. Porque tenemos alianzas con Egipto y con Tyre. These two were the nations that they were under control with. Eran las dos naciones con las que estaban en alianza. So they had more trust on being allies with God's enemies Tenían más confianza en ser aliados con los enemigos de Dios than having an allies with God himself. que tener alianzas con Dios mismo. The word of God says that they also had idols within their hearts. La palabra de Dios dice que tenían ídolos en sus corazones también. So do we have idols within our heart? Nosotros, la pregunta es, ¿nosotros tenemos también ídolos en nuestros corazones? Or do we trust God himself? ¿O confiamos en Dios? Because idols can be comfort. Porque a los ídolos nos pueden traer comodidad o conforte. One idol that I can have is money. Tal vez un ídolo que puedas tener es el dinero. I am careful when I handle money. Yo soy muy cuidadoso con el dinero.
Because money can come and be a blessing to my life, Porque el dinero puede venir a ser de bendición a mi vida, but it also be a curse. pero también una maldición. Because God sometimes tells me, Porque Dios a veces me dice, I want you to sow to this gentleman. quiero que siembres a esta persona. And this is what I want you to do. Y eso es lo que quiero que hagas. Man, I'm like, dude, that's a lot. Y yo digo, eso es mucho. To my pocket, that might be a lot. Para mí tal vez es mucho. Probably to your pocket, $20 is a lot. Tal vez para ti $20 es mucho. Probably 10,000 is a lot. Tal vez 10,000 es mucho. But then I have to make sure that I know Pero luego debo asegurarme que yo sepa that I'm not going to trust in money. que no voy a confiar en el dinero. And I go out there and I just say, Lord, if this is what you say, this is what I'm going to Y do. voy y digo, Señor, si esto dijiste, eso haré. Because I don't want money to be an idol that impedes my relationship with Porque no you. quiero que el dinero sea un ídolo que impida mi relación contigo. What about success? ¿Qué sobre el éxito? You know how many people have come to church? ¿Sabes cuántos han venido a la iglesia? They become successful because God has provided. Se convierten en personas de éxito porque Dios ha proveído. And once they are successful, they leave the church. Y una vez son exitosos, se van de la iglesia. I don't need God anymore. Yo ya no necesito de Dios. That's an idol within your heart Es un ídolo en tu corazón. that you are providing for yourself. Que tú estás proveyendo para ti That I mismo. rather trust in my success and my degrees than trusting in Que God. prefiero confiar en mi éxito, en mis diplomas, antes de confiar en Dios. What about relationships? Que sobre las relaciones. There's relationships that become an idol. Hay relaciones que se convierten en ídolos. You know what God did in Ezekiel? ¿Sabes lo que Dios hizo en Ezequiel? And I don't know if this was an idol. Y yo no sé si esto fue un ídolo. The word doesn't say it. La palabra no lo dice. But the word of God says that God told Ezekiel, La palabra de Dios dice que Dios le dijo a Ezequiel, I'm going to take away from you who you love the most. yo voy a quitarte a quien amas más. And that was his wife. Y era su esposa. And God said, tomorrow your wife will pass away. Dios le dijo, mañana tu esposa morirá. Not only that, but he said, and I don't want you to weep about her. No solo eso, pero le dijo, y no quiero que llores. I don't want to see a single tear. No quiero ver ni una lágrima. I don't want you to do funeral things for her. No quiero que hagas celebración fúnebre. I want you to stay in your lane Sino que te mantengas en tu línea of what I'm telling you to do. de lo que te he dicho que hagas. It is possible that your brother, your sister, your husband, your wife, it could be an idol that you're like, you know what, Lord, everything except for this. Es posible que tu hermano, tu esposo, tu esposa pueda ser un ídolo que le digas a Dios todo menos esto. So we have to check our hearts and what impedes us from doing what God wants us to do. Y por ello debes cuidar tu corazón, ver lo que te impide hacer lo que Dios quiere que hagas. One day, it was a Gold Cup, Un día fue la Copa de Oro, and it was the final. la final de la Copa de Oro. And I remember that we were at church. Y yo recuerdo que estábamos en la iglesia. Look at this idol that I used to have. Mira estos ídolos que Because teníamos. right now there's the Super Bowl. Porque ahorita está el Super Bowl. There was I don't know what kind of sports there are or events. No sé qué tanto eventos de deportes hay ahorita. But we tend to trade our attention from God and give it to them. Pero solemos cambiar nuestra atención de Dios y se la damos a ellos. Today's Super Bowl, I ain't going to church. Hoy es el Super Bowl, no voy a ir a la iglesia. Today's the final, I'm not going to church. O ahora es la final, no voy And a ir a la I iglesia. remember that I was at church many years ago, Y recuerdo que una vez estaba en la iglesia and it was the final. y era la final. I think it was Mexico against Brazil, I can't remember. Creo que México jugaba con Brasil, no See recuerdo. how silly it is that you don't even remember? ¿Ves qué tan tonto es que ya ni me acuerdo? But in that day, Pero ese día it so happens, not here at church, no estaba aquí en esa it iglesia, was a different church. era otra iglesia. Pues al predicador se le ocurre predicar más de una hora y media. Well, the preacher decided to preach over an hour and a half. I was Yo mad. estaba molesto. I was like, dude, yeah. Yeah, I was saying, stop, it's time. I gotta go see this final. Tengo que irme a ver la final. And honestly, my heart was upset. I was upset. Honestamente, en mi corazón estaba molesto. As soon as he finished, Porque cuando terminó, brother, I gotta go see you. hermano, ya me tengo que ir, bye. I didn't even say, brother, great message, man, I was amazing. Ni I have to go. No, Ni siquiera dije, oh, hermano, qué buen mensaje, me tengo que ir. No. that was trash that I was carrying. Era basura que yo cargaba. And I left. Y me fui. And then there's traffic. Y luego había tráfico.
And I'm trying to get to the traffic to get to my mom's house because that's what we were seeing. Y voy cambiando de línea a línea, tratando de llegar a la casa de mi mamá. When I got there, it was halftime. Y cuando llegué ya iban por medio tiempo. I didn't enjoy it anymore. Ya no lo disfruté. I felt so bad Me sentí tan mal that I was trading my service for God que estaba cambiando mi servicio por Dios, for temporary things that don't really matter. por cosas temporales que no importan. Back in the days, they might have had different gods in their hearts. En esos tiempos tal vez tenían diferentes dioses en sus corazones, But nowadays, we have different ones. pero ahora tenemos Different ones. a unos más diferentes aún. Power can be another El one. poder tal vez sea una. A lot of people don't even know how to have power. Muchas personas no saben cómo es tener poder. That's what our pastor here is very diligent in who he gives power to. Por eso el pastor es diligente en ver a quién le da poder, Who can I trust with this? con quién yo puedo confiar. I don't know if you've seen the movie Friday. No sé si has visto la película Viernes Friday After Next. I think, I don't know which one it is. o el viernes siguiente, no sé cuál es. When Day I don't know why I'm bringing this up. Day gets a whistle, Teddy agarra un silbador, un silbato, and he's in charge of a parking lot. y está encargado de un estacionamiento. He's just a security. Solo es seguridad. Just check, make sure everything's good. Chequea, asegúrate que todo esté Oh bien. man, Day, Pero él, Teddy, even unas viejitas. y even old ladies, You can't park here. él les decía, no se pueden parquear aquí. And sometimes we get to be like that. Y a veces nosotros somos así también, Like Day. como Teddy. We cannot have power in our hands. Porque no se nos puede dar poder. We become God for people. Porque nos convertimos en dioses a las personas. And that's now a day and Y age. eso es hoy en día. Can you be trusted with power? Puedes ser confiado con el poder. Or would you make it into a God for you? O lo vas a hacer como en un Dios para ti. There is a responsibility in this house, guys. Hay una responsabilidad en esa casa. I try not to usurp it. Yo no trato de no usurparla. I am very careful about, the things that I do. Tengo mucho cuidado con las cosas que hago. Even when I'm serving with you guys, I'm like, oh, Aún al servir con ustedes, it's tangible. es algo tangible. There's friction between Hay us. fricción entre nosotros. And I understand that authority has been given to me in this church. Y entiendo que la autoridad ha sido dada a mí en esa iglesia. And I'm like, I do not want to transgress against any of you Y a veces digo, yo no quiero transgresar en contra de ninguno. because I love every single one of you. Porque amo a cada uno de ustedes. And if I transgress against one of you, Y si yo transgreso en contra de ustedes, I'm transgressing against you. lo estoy haciendo en contra tuya, I'm transgressing against who put me here, which is our pastor. en contra quien me puso aquí, quien es el pastor, And I'm transgressing against my Father that gave me this to be y en here. contra de Dios, quien me puso aquí también. Power in the wrong hands El poder en las manos equivocadas can be devastating. puede ser devastador. And then he says in Ezekiel Y 20:26, luego él dice en Ezequiel 20:26, I let them pollute themselves with the gifts I had given them. 20:26. And I let them pollute themselves with the very gifts I had given them. y dejé que se contaminaran a sí mismos con las mismas cosas que yo les di. Just leave it like that because the other stuff is different. But what he's saying is, God has given you add-ons. Pero lo que él dice, que él te ha dado añadiduras. God, that's the motto of this house. Seek first the kingdom of God and His righteousness, and everything else is going to be added on to you. Es el modelo de esta casa, que busques primero el reino de Dios y su justicia, y todo lo demás será añadido. And brothers, God is going to bless you. Dios te va a bendecir. God has blessed me Dios me ha bendecido a mí, with children, con hijos, with a beautiful con wife. una esposa hermosa. God, and the Word of God says that he who finds a good wife finds favor from the Lord. La palabra de Dios dice que el que encuentra una buena esposa encuentra favor de Dios. I have great children. Tengo hijos maravillosos. My finances are great. Mis finanzas están bien. Those are add-ons that God has deposited in me. Son añadiduras que Dios me ha dado. But I cannot utilize the add-ons Pero no puedo utilizar las añadiduras as God in my life como un Dios en mi vida
and reject the one that gave them to me. y rechazar al que me las dio. And God says that He Y Dios dice que Él let them pollute themselves with every single gift that was given to them. dejó que se contaminaran con cada una de las cosas que Él mismo les dio. That's why it's very important not to surrender our lives to temporary things. Por eso es importante que no depositemos nuestra vida a las cosas temporales. Our pastor last Sunday was talking about El this. pastor hablaba sobre ello. He was saying not to seek for temporary things, but seek for the eternal Dijo things. que no buscáramos lo temporal, sino que buscáramos lo eterno. A soccer game is temporary. Un partido de fútbol es temporal. I don't even remember who won that day. Ya ni me acuerdo quién ganó esa vez. And I neglected the temporary things. Pero aún así me I'm sorry, the descuidé, eternal me things. descuidé de las cosas temporales, No, de las cosas eternas. eternas. And sometimes we do that with the add-ons. Y a veces hacemos eso con las añadiduras. We forget about who gave it to us. Se nos olvida quién nos las dio. I told the kids, this house, Le dije a los niños de esta casa, you think this is our house? ¿piensas que es nuestra casa? I'm not talking about this one, but my house where we live. Hablando sobre mi hogar. This mi is casa. not our house. Esta no es nuestra casa. This is rented. Eso lo rentamos. And God's paying the mortgage for Y it. Dios está pagando por ella. It's not, I have to acknowledge that it's not me. Yo debo reconocer que no fui yo. I have to acknowledge that I have to give glory to God because He gives me the provisions for what I have. Debo reconocer que hay que darle gloria a Dios por darme la provisión por lo que tengo. Because tomorrow He can take it away. Porque mañana Él puede quitarme todo. And the people during the Ezekiel's times, Y las personas durante el tiempo de Ezequiel they thought they were the owners of the temple. pensaban que eran los dueños del templo. They thought that they can decree and declare anything they wanted without God's authority. Pensaban que podían declarar todo lo que ellos quisieran sin la autoridad de Dios. And God was telling Ezekiel Y Dios le decía a Ezequiel, that time has come el tiempo ha llegado, when the temple will be destroyed. que el templo será destruido. I don't want that to happen to my life. Yo no quiero que eso le pase a mi vida. That I'm erecting this beautiful thing. Que estoy levantando cosas maravillosas. That God is helping me create, something better for my Y children. Dios me ayuda a crear algo mejor para mis hijos. But then through the course of it, Pero a través de ello I go astray. me alejo. And I start doing whatever I want with my own Y money. comienzo a hacer lo que yo quiera con mi dinero. I stop tithing. Dejo de diezmar. I stop helping the widow. Dejo de ayudar a las viudas. I stop helping the needy, the kids. Dejo de ayudar a los que lo necesitan. And I start just glorifying myself. Y comienzo a glorificarme a mí mismo. I don't want that to happen to me or Yo no you. quiero que eso me pase ni a mí ni a ti. So we have to be focused on the eternal things. Debemos enfocarnos así en lo eterno. Where am I? And the other thing he said Y lo siguiente que dijo in Ezekiel 22, en Ezequiel 22, 9 to 12, del 9 al 12, God was really upset about the injustice that was happening during those times. Dios estaba molesto sobre la injusticia que estaba sucediendo en esos tiempos. And let's read it. People accuse others falsely and sends them to their death. You are filled with idol worshippers and people who do obscene things, men sleeping with their father's wives and force themselves on women who are menstruating. Within your walls live men who commit adultery with the neighbor's wife, who defile their daughter-in-laws, or who rape their own sisters. There are higher murders, lone racketeers, and extortioners everywhere. They never even think of me and my commands, says the sovereign Lord. You want to read that? Yeah, sure. La gente acusa falsamente a otros y los envía a la muerte. Estás lleno de idólatras y personas que cometen actos obscenos. Hombres se acuestan con las esposas de sus padres y fuerzan a mujeres que están menstruando. Dentro de tus muros viven hombres que cometen adulterio con las esposas de sus vecinos,
que deshonran a sus nueras o violan a sus propias hermanas. Hay asesinos a sueldo, estafadores y extorsionadores por todas partes. Ni siquiera piensan en mí ni en mis mandamientos, dice el Señor soberano. See, the word of God says, La palabra de Dios dice, and they asked Jesus, porque le preguntaron a Jesús, what is the greatest commandment? ¿cuál es el mandamiento más grande? And he said, love the Lord your God with all of your heart, all of your mind, all of your soul, and all of your spirit. Él dijo, ama al Señor tu Dios sobre todas las cosas, con todo tu corazón, con todo tu alma y todo tu espíritu. But love your neighbor like you love yourself. Pero ama a tu prójimo como te amas a ti mismo. Those are the two biggest commandments, he Son said, los dos mandamientos más grandes, él that dijo, revolve around the whole law. que encompasan toda la ley. Just those two. Esos dos. And that's what they were doing. Y eso es lo que ellos hacían. They were cheating people, De esos era lo que estaban violando, Murdering estaban engañando people. a las personas, matándolas, adultering with other people's en wives, adulterio con las esposas de otros. cheating them when they were giving out loans. Los engañaban cuando les daban préstamos. And I look at my heart, Y yo veo mi corazón, Lord, am I in these ones? Señor, ¿soy yo entre ellos? Because that wasn't just for them, but it's also for today and age. No era solo para ellos, sino que para nuestro tiempo también. Are we lending people money and charging 15% for interest? Les prestamos dinero a las personas y les cobramos 50% de interés. And then we expect that when they pay, we say they have to say thank you. Y aún esperamos que nos agradezcan cuando nos paguen. If that's the case, that's you. Si ese es el caso, este eres tú. Are you looking into your neighbor's wife and you're like, oh? Estás viendo a la esposa de tu prójimo, Because if yes, that's you. porque si eres tú, Are you wicked of heart? eres malvado de corazón. That you want to gratify your own agenda Que quieres gratificar tu propia agenda just to bring another $1,000 into your bank account, solo para ganarte otros $1,000, not mattering how the other people are living. sin importar cómo viven otros. We have to be justifiable with the people that we live with, Debemos justificar cómo vivimos con los que vivimos, our neighbors. nuestros vecinos. You know, in Pacific Palisades, Allá en Pacific Palisades, people are so detrimental when it comes to property lines. las personas son detrimentales cuando se trata de las líneas de propiedad. 4 inches, 4 pulgadas, and I've been through this. porque yo he pasado Trust por me. ello, créeme. 4 inches 4 pulgadas of property de line propiedad. that this guy Que esta persona is grabbing more than this guy. que está agarrando más que la otra, This guy hires a lawyer. contrata a un abogado. The lawyer hires a surveyor. El abogado contrata a una persona que lo revisa. The surveyor comes and says, Y el que lo revisa viene y dice, yeah, 4 inches, you know, you're taking 4 inches of your fence into their side. sí, te pasaste en tu muro, te pasaste 4 pulgadas a la propiedad del otro. And this owner says, Y el otro dueño dice, move your fence. mueve tu muro, Move your fence or I'm going to sue you. mueve tu muro, te voy a demandar. For 4 Por inches. 4 pulgadas. And then they go back and forward, Y ahí se están peleando fighting for 4 inches of por land. 4 pulgadas de tierra. I've seen it in my country Lo he visto en mi país también. between brothers. Entre hermanos. Because of 4, 6 inches or a foot, they have a gun and they shoot themselves. Por un pie o unas pulgadas se matan entre ellos mismos. And it's not like if the house is here and here, their houses are everywhere. Y las casas están por todos lados, no están ni siquiera ahí. But because of pride and arrogance, Pero por orgullo y arrogancia they do this. hacen esto. They don't treat each other well. No se tratan bien el uno con el otro. Amen? Amén. But God also says, Pero Dios dice también, I'm not only going to go against you guys. no solo voy a ir en contra de ustedes. I'm not only talking to you guys. No estoy hablando solo a ustedes, But there is a time coming sino que hay un tiempo for those that you trusted to be your God. para aquellos en los que confiases para que fueran tus dioses. And then he says, that says the Lord, Así dice el Señor, that he was going to bring also calamity que Él traerá también calamidad to Egypt and Tyre. a Egipto y a Tiro. It's when Jesus says, woe to those that are going to make my kids tremble.
Por eso es cuando la Biblia dice, hay de aquellos que harán que mis hijos tropiecen. Tropiecen. And this is what he's talking about Egypt and Tyre. Y por eso está hablando de Egipto y Tiro. I'm going to bring calamity on them too. Traeré calamidad sobre ellos también. And they were overthrown by the Babylons. Y los babilonios llegaron y los conquistaron. But sometimes we see the exile like something really bad. Y vemos nosotros el exilio como algo tan malo. But we see that when Ezekiel was prophesying that the temple was going to be destroyed, Pero cuando vimos que Ezequiel profetizaba que el templo iba a ser destruido, Ezekiel was no longer there. Ezequiel ya no estaba ahí. He was taken through the door of exile. Fue llevado por la puerta del exilio. I'm going to save you. Te voy a salvar a ti. I'm going to save the ones that are weeping and mourning for their sins. Voy a salvar a los que están lamentándose por sus pecados. And I'm going to take them away. Y los voy a llevar. But the ones that do not want to repent, Pero los que no se quieran arrepentir, those I'm going to kill. a ellos voy a And I am not matar. going to have pity over them. Y no voy a tener misericordia con ellos. Let's read it on Ezekiel 9:3. En Ezequiel 9:3 lo encontramos. From 3 to 6. Del 3 al 6. The glory of God of Israel rose up from between the cherubs where it had rested and moved to the entrance of the temple. And the Lord called to the man dressed in linen who was carrying the writer's case. He said to him, walk through the streets of Jerusalem and put a mark on the forehead of all who weep and sigh because of their detestable sins being committed in this city. Then I heard the Lord say to the other men, follow him through the city and kill everyone whose forehead is not marked. Dice, entonces la gloria del Dios de Israel se elevó entre los querubines donde había reposado y se dirigió a la entrada del templo. Y el Señor llamó al hombre vestido de lino que llevaba el maletín de escriba. Le dijo, recorre las calles de Jerusalén y pon una marca en la frente de todos los que lloran y gimen a causa de los pecados detestables que se cometen en su ciudad. Entonces oí al Señor decir a los otros hombres, síganlo por la ciudad y maten a todos aquellos cuya frente no está marcada. When I read this, I see that the exile was the best thing that ever happened to Israel. Cuando veo esto, veo que el exilio fue lo mejor que le pasó a Israel en ese momento. Because God was caring for Israel. Porque Dios estaba cuidando a Israel. They wanted them to repent. Quería que se arrepintieran. They wanted them to turn away from their sin. Quería que se alejaran de sus pecados. And we see two types of people in Y Israel. vemos dos tipos de personas en Israel. The people that were sinners Los pecadores and did not care about it, y no les importaba. and the sinners that were sinners, Y los pecadores que eran pecadores they knew that they were doing wrong, sabían que estaban en mal. and they were weeping for what was happening. Pero se lamentaban por lo que estaba sucediendo. And I ask you guys, when you sin, do you weep? Y te pregunto, cuando has pecado, ¿te lamentas? Or do you like, God's gonna take care of it, it's okay? ¿O estás ahí como no te importa? Because when that happens to me, man, I don't even know where to put my face. Porque cuando eso me pasa a mí, no sé ni dónde poner mi cara. Because I feel bad Porque me siento mal. that I have, transgressed against God. Que le he fallado a Dios. My heart is in mourning, in sorrow. Mi corazón está en lamento. Sometimes I tell my wife, and me and my wife have been taking, a bunch of walks nowadays, and I just pour everything on my wife. Poor baby. Where is she? Mi esposa y yo vamos en caminatas todos los días And I just, y deposito todo ahí en ella. she's my confidant. Ella es la persona en que confío. And I go, I'm like, man, I don't know what to do with this and this. And she's not saying anything, but you know what? I'm just like throwing it out. Yo deposito todos mis problemas y ella me escucha. Even sins, even transgressions, like, I don't know what to do. Pecados o fallas, no sé, yo siempre le digo. You want me to tell you my sins? ¿Quieres que te diga mis pecados? Everybody's like, yeah. Todos están ahí, sí, deme el chisme. Because we all carry baggage sometimes. Porque todos cargamos basura a veces We all want to have somebody to talk to y sometimes. queremos hablar con otros. And that's how I feel sometimes. And I think that this is what God is referring to. Y creo que a eso se refiere Dios aquí. That there are some that they know they're sinning and they want to change. Que hay unos que saben que están en pecado pero quieren cambiar. Sometimes I'm in my own circumstances. I'm like, Lord, I want you to get this away from me. Yo le digo al Señor, Señor, quiero que quites I eso want to de mí. change. I want to become new. That's why I go to church. That's why I pray. Quiero cambiar,
cambiar, a ser una persona nueva. Por eso voy a la iglesia y oro. But there's people that don't. Pero hay otros que no. Been in the church for 40 years. 40 años en la iglesia, The same way. de la misma forma, No change. sin cambios. And it doesn't matter to them. Y no les importa. That's what Jesus says, that in the end times, Por eso Jesús dice que en los últimos días He's gonna separate them. Él los separará. La cizaña con el trigo. The wheat from the shaft. Yes, shaft. I said it in Spanish because I didn't know how to say it. And he says the same thing. So this for me is prophetic. Y dice lo mismo, para mí es algo profético. Because that's what's going to happen in the end times as well. Porque eso pasará en los tiempos, en los últimos días también. But then, Pero luego, in Ezekiel's book, there are 4 parts. en el libro de Ezequiel hay 4 partes. One is the preparation of Ezekiel. Una es la preparación de Ezequiel. Then you have the repentance and the condemnation that God has for Israel, Luego tienes el arrepentimiento y la condenación que Dios tiene para Israel, which we have read. lo cual leímos. But then there's a time of restoration Pero también hay un tiempo de restauración. where Jesus talks. Cuando Jesús habla, And he says in chapter 36:6, Él dice en el capítulo 36, versículo 6, therefore, prophesy to the hills and the mountains, the ravines and the valleys of Israel. This is what the sovereign Lord says. I am furious that you have suffered shame before the surrounding nations. Therefore, this is what the sovereign Lord says. I have taken a solemn oath that those nations will soon have their own shame and endured. He's talking about Egypt and Tyre. But, oh, I love the but. But the mountain of Israel will produce heavy crops of fruit for my people, for they will be coming home again soon. See, I care about you, and I will pay attention to you. Your ground will be plowed and your crops will be planted. I would greatly increase the population of Israel, and the ruined cities will be rebuilt and filled with people. I will increase not only the people, but also your animals. O mountain of Israel, I will bring people to life on you once again. I will make you even more prosperous than you were before. Then you will know that I am the Lord. I will cause my people to walk on you once again, and you will be their territory. You will never again rob them from their children. Dice, por tanto profetiza a los cerros y a las montañas, a los barrancos y a los valles de Israel. Eso dice el Señor soberano. Estoy furioso porque han sufrido vergüenza ante las naciones vecinas. Por tanto, esto dice el Señor soberano. He hecho un juramento solemne de que esas naciones, hablando de Egipto y Tiro, pronto tendrán que soportar su propia venganza. Pero las montañas de Israel producirán abundantes cosechas para mi pueblo, pues pronto volverán a casa. Mira, me preocupo por ti y te prestaré atención. Tu tierra será arada y tus cultivos sembrados. Aumenté enormemente la población de Israel y las ciudades en ruinas serán reconstruidas y pobladas. No solo aumentaré la población, sino también tu ganado. Oh montañas de Israel, haré que la gente vuelva a vivir en ti. Te haré aún más próspero que antes. Entonces sabrán de que yo soy el Señor. Haré que mi pueblo vuelva a caminar sobre ti y será su territorio. Nunca más les robarán a sus hijos. Isn't that beautiful? ¿No es eso hermoso? How God was dealing with the Israelites. ¿Cómo Dios lidiaba con los israelitas? He saw their abomination. Él vio su abominación, He saw their destruction. vio su destrucción, He saw their disobedience. vio su desobediencia, He saw their wickedness. vio su maldad, He saw that they needed restoration. vio que necesitaban restauración. And I used to think that the exile was the worst thing that happened to them. Yo pensaba que el exilio era lo peor que les pasó, But it was actually the best thing that happened to Israel. pero de hecho fue lo mejor que le sucedió a Israel, Because porque solo the people that were marked in red los que fueron marcados en rojo survived. sobrevivieron.
There is a plan of restoration for Hay Israel. un plan de restauración para Israel. There is a plan of restoration for our lives. Hay un plan de restauración para nuestras vidas. But we cannot come to church Pero no podemos venir a la iglesia ready to be restored. listos para ser restaurados. There is a season you have to go through. Hay una temporada por la cual debes pasar. And the season is of repentance. Y la temporada es de arrepentimiento. Where we come and say, thus says the Lord. Donde venimos y decimos, así dice el Señor. And the message of repentance has to hit your heart. Y el mensaje de arrepentimiento debe llegar a tu corazón. Saying you have to feel convicted of those sins and transgressions. Debes sentir la convicción de esos pecados y transgresiones. That's why a lot of people, we've seen people that come and go. Por eso vemos personas que vienen y se van. Because they come to receive a word of God Vienen a recibir una palabra de Dios and they get sad about it. y se sienten tristes sobre ella. Because they get confronted with their sins, Porque confronta sus pecados, their character issues. sus caracteres. But that's our mandate. Pero ese es nuestro mandato. We have to show you the infallible word of God Debemos mostrarte la palabra infalible de Dios. so that you can say, wow, I need change in my life. Para que puedas decir, necesito cambio en mi vida. And only when you recognize that you need to have change in your Y life solo al reconocer que necesitas cambio en tu vida, is when the restoration process begins. es cuando el proceso de restauración comienza. Because the infallible word of God says that he was merciful to Israel. Porque la palabra infalible de Dios dice que Él tuvo misericordia con Israel. Even though I was furious and I was mad and you did everything you did and I didn't want you to do, I am still here and I want to restore you. Aún estando furioso contigo porque hiciste todo lo que yo no quería que hicieras, aún estoy aquí contigo. Because I love you. Porque te amo. Because my love is unconditional. Porque mi amor es incondicional. Freely given. Dado libremente. Without asking nothing Sin in return. pedir nada de regreso. His love is sacrificial. Su amor es un sacrificio. Giving his only son for you. Dando a su único hijo por ti. What a gracious God. Qué Dios tan maravilloso. Yo le había dado una patada. I wanted to kick myself. Sometimes I feel that God doesn't want to forgive me. Porque a veces siento que Dios no me quiere perdonar. And the enemy says, don't go to church, you're going to continue sinning. El enemigo dice, no es la iglesia si vas a continuar pecando. Stop serving. Para de servir. Don't you know you? Don't you see yourself? ¿No te ves a ti mismo? You're ungrateful. Eres malagradecido. God has done so much for you and then you still do that? Dios ha hecho tanto por ti, aún haces eso. I don't know if you've been there, but I have. Yo no sé si has estado ahí, pero yo he estado ahí. And sometimes I come to church and I sit down and I'm like, Que he venido a la iglesia y If you me guys siento would y know. digo, oh, si ustedes supieran. but I'm here. Pero estoy aquí. Because I want restorations in some areas of my life. Porque necesito restauración en algunas áreas de mi vida. And I'm not going to let the enemy tell me that I'm not enough. Y no voy a dejar que el enemigo me diga que no soy suficiente. Because if God did it for Israel, he wants to restore me too. Si Dios lo hizo por Israel, también a mí me quiere If God restaurar. did it for Israel, he wants to restore you Si lo too. hizo por Israel, a ti también te quiere restaurar. These are detestable sins and transgressions that they did. Esos son pecados y transgresiones detestables que hicieron. And I'm sure we're not all that. Y estoy seguro que nosotros no estamos tan así. I think the generations have changed. Creo que las generaciones han cambiado. But there's still some trash. Pero aún así hay basura. But if God was merciful to them, he's Pero going to be merciful to this house. Si Dios tuvo misericordia con ellos, también tendrá misericordia en esa casa. Stick with it. Quédate en ella. Don't leave. No te vayas. God wants to change you. Dios quiere cambiarte. God wants to transform Dios you. quiere transformarte. But not only that. Pero no solo eso. And then the fourth part of Ezekiel, Porque la cuarta parte de Ezequiel, God shows him a future home. Dios le muestra un hogar futuro. God says, I'm trying to tell you guys. This is what God's saying. I'm trying to tell you Dios guys dice, estoy tratando de decirles
that I want you to repent, que quiero que se arrepientan, that I want you to surrender your life to me. que quiero que entreguen sus vidas Because a mí. it is only then that I can start the process of restoration in your life. Porque solo así puedo iniciar el proceso de restauración en tu vida. Because I want you to be restored Porque quiero que seas restaurado to who have I called you to be. a quien yo te he llamado a ser. But not only that, Y no solo eso, I'm preparing a place for you. estoy preparando un lugar para ti. The psalmist says El salmista dice on 23:6, en Salmos 23:6, surely your goodness and your unfailing love will pursue me, seguramente tu bondad y tu amor inagotable me perseguirán and all the days of my life todos los días de mi vida. I will dwell in your house forever. Viviré en la casa del Señor para siempre. He doesn't want to just restore you so you can be a good citizen. Él no solo te quiere restaurar para que seas un buen ciudadano. He wants to restore you Él quiere because he wants you to live forever. restaurarte porque quiere que vivas para siempre. And not just in any place. Y no solo en cualquier lugar, In magnificent place. en un lugar magnificente. And God shows Ezekiel Dios le muestra a Ezequiel this city, esta ciudad, that city. esa ciudad. And if you read the Bible, what Ezekiel says, Porque si lees la Biblia, lo que Ezequiel dice, that in the entrance, que en la entrada there's a 10-foot tall wall hay una pared de 10 pies de altura and 10-foot wide. y 10 pies de ancho. Try to go through that. Trata de entrar por eso. And then in the entrance, the main entrance, Y luego en la entrada principal there's these columns, hay esas columnas 100 feet tall, de 100 pies de altura, 6 feet wide. 6 de ancho. And as you come into the corridor, Y cuando entras al corredor, there's dining tables everywhere. hay mesas para comer por todos lados, Forever. para siempre. I want to be seated at that table. Yo quiero estar sentado en esas mesas. I look at him like, why so many dining tables? Yo veo y digo, ¿por qué tantas mesas? And eschatologically, I'm looking at it like, man, we're going to have enough to eat Y forever. de forma escatológica estoy viendo a ello y digo, vamos a tener mucho que comer. We're para going to siempre. eat from the presence of God forever. Vamos a comer de la presencia de Dios para siempre. Nothing would lack. Nada nos faltará. Because the Word of God says that in this city, Porque la palabra de Dios dice que en esta ciudad, and I think I'm getting ahead of myself here, y quizás me estoy adelantando, there's a pero river hay un río that flows, que fluye and there's trees y everywhere hay árboles por todos lados that never stop giving its fruit. que nunca paran de dar su fruto. Somebody's got to eat it, Alguien debe comérselo. and I want to be there to eat Y it. yo quiero estar ahí para comerlo. God is not asking you, do all this so that, you can be a good citizen. No, I want you to inherit this city. Dios no te está pidiendo que hagas todo esto solo porque seas un buen ciudadano. Él quiere que heredes esta ciudad. And this is where I tie in my message to the kingdom waters. Y aquí es donde mi mensaje se une con el mensaje de las aguas del reino. Because our pastor has been talking about kingdom waters. Porque el pastor ha estado hablando sobre las aguas del reino. That the waters from this city Que las aguas de esa ciudad come out through the east of the temple. entran por el este del templo. These big walls right here, Esas paredes aquí, there's 3 of them. hay 3 de ellas. South, I believe it's south, east, and north, but not west. El sur, el este y el norte, pero no el occidente. And from the east Y desde el este to the right hand side of it, a la derecha de ella there's this little stream hay un arroyo that comes from the inner courtyard. que viene desde adentro, Not these walls, no de las paredes, because after those walls, there's the inner courtyard, there's the halls, porque después de las paredes están los corredores. then there's the inner courtyard where the presence of God is. Luego está ahí bien adentro donde está la presencia From de Dios. here is the living waters that come out through to the east gate. Desde ahí salen las aguas vivas que van hacia la puerta del este. And he says that as you advance in that river, Y dice que mientras avanzas en ese río, you're gonna get water to your ankles, vas a llegar, tu agua va a llegar a tus tobillos. and the further you Y go, entre más lejos vas, it goes to your knees, llegará a tus rodillas. and then the further you go, Entre más lejos vas, it goes to your waist, llegará a tu cintura. and the further you go, Y entre más lejos vas, you are submerged. te vas a sumergir. That talks about an advancement. Eso habla sobre un avance.
But our pastor has been saying this, that the river is the Holy Spirit. Y el pastor ha estado hablándonos que el río es el Espíritu Santo. That when the Holy Spirit touches our Que bodies, cuando el Espíritu Santo toca nuestro cuerpo, there's got to be a change. debe haber un cambio. Not only a change, No but solo un cambio, pero an advancement in our lives. avance también en nuestras vidas. Because the Word of God says that this angel, Porque la palabra dice que este ángel, this being, este ser, took Ezekiel llevó a Ezequiel on a walk a una caminata through the temple. por el templo. Look at this and measure it. Mira esto y mídelo. And he was giving them by Y cubits. se los estaba dando por cúbicos. And then they get out of the temple. Y al salir del templo, They go into the stream. fueron a este arroyo. And it says that there's 1,750 feet Dice que habían 1750 pies. from ankle water Desde donde el agua estaba hacia el tobillo to knee water. hasta donde el agua estaba hasta la rodilla. Advancement. Avance. You don't stay in one side and be submerged all at once. No te quedas en un lugar para sumergirte completamente. The Spirit wants you to advance, El Espíritu quiere que avances, to be submerged into Him. que te puedas sumergir a Él. In 1 Corinthians En 1 Corintios 6:19, 6:19, the Apostle Paul says the following. el apóstol Pablo dice lo siguiente: Don't you realize that your body is the temple of the Holy Spirit ¿No se dan cuenta que su cuerpo es el templo del Espíritu Santo, who lives in you quien vive en ti and was given to you by God? y les fue dado por Dios? You do not belong to yourself. No se pertenecen a ustedes mismos. The Holy Spirit is the water. El Espíritu Santo es el agua. And what Paul is saying, that we are the temple. Y lo que Pablo dice es que nosotros somos el templo. Those should be my statutes. Ese debería ser mis estatutos. Those should be my walls. Ese debería ser mis paredes. Sometimes we have transgressions A veces hay transgresiones and we don't put walls around them. y no ponemos ninguna pared sobre ellas. And the enemy comes in right away Y el enemigo entra rápidamente and contaminates our water. y contamina nuestra agua. I don't know if you're following me. No sé si me entiendes. But if we are the temple of the Holy Spirit, Pero si somos el templo del Espíritu Santo, we have to create barriers. debemos crear barreras. We should not even have windows Ni siquiera deberíamos tener ventanas so that the enemy cannot get in and pollute what God has already deposited in this temple. para que el enemigo no pueda entrar y contamine lo que Dios ha depositado en el templo. Because if the Holy Spirit is the living water, Porque si el Espíritu Santo es el agua viva, what's flowing from you? ¿qué es lo que fluye de ti? What's flowing from me? ¿Qué fluye de mí? Is it the Holy Spirit? ¿Es el Espíritu Santo? Or what flows from me is envy? ¿O lo que fluye de mí es What am I envidia? giving to you? Who is Noe to you? ¿Quién es Noé para Or ti? who are you to others? ¿O quién eres tú para otros? What do they get from you? ¿Qué es lo que reciben de ti? Because if you're filled with the Holy Spirit, Porque si sientes lo que el Espíritu Santo siente, you should not be imparted envy. no deberías impartir envidia, You should not be imparting pride, impartir orgullo, lust, lujuria, lack of self-control, falta de control, sexual immorality. inmoralidad sexual. That's not something that should be flowing from you if you are the temple of the Holy Spirit. Eso no es algo que debería fluir de ti si eres el templo del Espíritu Santo. Because the Word of God says that these living waters Porque el Espíritu Santo dice que esas aguas vivas waters the land, riegan con agua waters the la tierra, trees. los árboles, and it goes all the way to the Dead Sea. y van hasta llegar hasta el Mar Muerto. The Dead Sea says that it's 10 times saltier than the regular El sea. Mar Muerto dice que es 10 veces más salado que el mar regular. Nothing lives there. Nada vive ahí. And if nothing lives there, it is Y us si nada vive ahí, somos nosotros that has to take the water into the people los que debemos llevar el agua a las personas. where there are dead Donde circumstances. hay circunstancias muertas. There are trees ready to bear fruit, Árboles listos para dar fruto, but they need of your water. pero necesitan tu agua. That might be your cousin. Tal vez tu primo, That might be your brother. tu hermano, That might be your friend, tu amigo, your boss. tu jefe.
But who are you when you are in the work setting? Pero ¿quién eres tú cuando estás en tu trabajo? The same guy that we see at church, here at church, that we see here at ¿La, church? la misma persona que vemos aquí en la iglesia? Or somebody totally different? ¿O alguien completamente diferente? Bam, Noé. There's gotta things that I gotta change. Deben haber cosas que hay que cambiar. Because if I am the temple, Porque si yo soy el templo, what are you drinking from me? ¿qué es lo que tomas de mí? We need to give life to people. Debemos darle vida a las personas, We need to give hope to people. darles esperanza a las personas. So to this church, Esta iglesia, the commands are very simple. que los mandamientos son simples. We have been sent by God Fuimos enviados por Dios to preach repentance, para predicar el arrepentimiento, acknowledging that not everyone will listen to our calling, reconociendo que no todos van a escuchar nuestro llamado, that we are not here to look successful, rather to be obedient, que no estamos aquí para vernos exitosos, sino para ser obedientes, knowing that if we don't, sabiendo que si no, people's bloods are going to be in our la hands. sangre de las personas estará en nuestras manos. We are here to teach repentance, Estamos aquí para enseñar arrepentimiento, teach that people need to be restored, enseñar que las personas necesitan restauración, create a program and an environment for restoration process. crear un programa y un ambiente para el proceso de transformación. And we have to show people with the life example Y debemos mostrarle a las personas con nuestro ejemplo de vida that a kingdom life is not only in the millennial, que una vida de reino no está allá en el milenio nada that a más, kingdom life can be manifested sino here, que se puede manifestar aquí and you can enjoy y peace, puedes disfrutar de la paz, and you can enjoy transformation, transformación and you can enjoy whatever God is going to give you, y disfrutar cualquier cosa que Dios te dé, showing it with our lives. mostrándolo en nuestras vidas. And people say, man, the kingdom is not for now, the kingdom is for later. Muchos dirán, el reino no es para hoy, el reino es para después. If the Holy Spirit is here to help Si el you, Espíritu Santo está aquí para ayudarte, the kingdom is here. el reino está aquí. He's going to guide you to all truth. Él te guiará a toda verdad. I want to be that example, Yo quiero ser ese ejemplo, not for self-gratification, no para gratificarme a mí mismo, because I want to bring my Father the glory, sino porque le quiero dar gloria a mi Padre, that I have understood the assignment. que he entendido la asignación. And if you're listening Y si me escuchas, and you're a newcomer to our church, y eres nuevo en nuestra iglesia, in our virtual, en nuestra iglesia we have an virtual, assignment here. tenemos una asignación aquí. And we want you to be part of that Y assignment. queremos que seas parte de esa asignación. We want you to come and find Que repentance. vengas y encuentres el arrepentimiento. We want you to come and find Que restoration. vengas y encuentres restauración. We want you to come and experience the kingdom life that God has meant for you to have. Vengas y experimentes la vida de reino que Dios quiere que experimentes. I don't know if this message, I don't know. For me, it was profound because I learned a lot. Para mí estudiar este mensaje ha sido profundo porque aprendí mucho. But this message is not just for me, Pero este mensaje no solo es para mí, it's for all of us. es para todos nosotros. There's a new season here at House 633. Hay una nueva temporada aquí en Casa 633. And I don't know in what age and stage you're in. Y no sé en qué fase estás. You probably are in the process of learning that the things that you do are not okay. Tal vez estás en una temporada de aprender que las cosas que haces no están bien. And there still needs to be conviction for your life. Y aún debe haber convicción en tu vida. Don't stop coming. No pares de venir. Continue persevering. Continúa perseverando. And if you are in the process of restoration, Y si estás en el proceso de restauración, we want to pray for you. queremos orar por ti. We want you to continue being restored. Queremos que continúes siendo restaurado.
We want you to experience the kingdom life here. Queremos que experimentes la vida del reino aquí. A lot of religious people say that we're going to suffer until God shows up. Muchos religiosos dicen que vamos a sufrir hasta que Dios venga. That we can only experience the kingdom life when we die. Que solo podemos experimentar la vida del reino cuando muramos. But that's not true. Pero no es verdad. I don't care if you only have $100 in your bank account. No importa si solo tienes $100 en tu cuenta de banco. In those circumstances, you can still Porque en estas circunstancias aún experience the kingdom life. puedes experimentar la vida del reino. Or do you feel that if I have $200,000 in my bank account, I'm going to be happy? ¿O crees que solo teniendo $200,000 en tu cuenta vas a ser feliz? And that's the kingdom life? ¿Esa es la vida del reino para ti? It's not about money. No es sobre el It's not dinero. about tangible No things. es sobre cosas It's tangibles. that even if you have a tortilla with sal, you still be happy and enjoying what God is doing in your life. It's that even if you only have a tortilla con salt, puedes disfrutar las cosas que Dios te da. It's not about money. No es sobre el dinero. Ezekiel Ezequiel didn't have a limbo, no tenía una limo, but his experience with God was enough. pero su experiencia con Dios fue suficiente. We have to experience God. Debemos experimentar a Dios We have to pick up our assignment. y levantar, recibir nuestra asignación. Because there's a lot of people Porque hay mucha gente that in one point in their que lives, en algún punto de sus vidas they were giving water to many people. le dieron agua a muchos. They were in an assignment. No estaban en asignación. They were in O an estaban assignment. en asignación. They were prospering people, giving living waters to people. Estaban dándole aguas vivas a otros. There was a lot of trees bearing fruit. Había muchos árboles dando fruto. But something happened in your life Pero algo pasó en tu vida and you stopped doing it. y paraste de hacerlo. Probably somebody hurt you. Tal vez alguien te lastimó. Probably within the church, somebody hurt you so bad that you said, I'm not going to do this anymore. Tal vez alguien dentro de la iglesia te lastimó tanto que dijiste, ya no voy a hacer esto. It was probably a family member. Tal vez un miembro de tu familia And you got hurt so bad y te lastimó tanto that it just, I don't know if you've seen the river, but when the river, it's flowing and then big trees fall, they detain the flow. No sé si has visto como un río cuando los árboles caen, detienen el fluir del agua. And circumstances in life stop you and impede you from doing God's will in your life. Y las circunstancias en la vida son como los árboles que te paran y te impiden poder cumplir la voluntad de Dios en tu vida. You probably lost a loved one Tal vez has perdido a un ser querido because they died porque murieron or because they went away somewhere. o porque se alejaron a algún lugar. That shouldn't stop Eso no debería pararte what God has deposited in you for other people. o parar lo que Dios ha depositado en ti para otros. So you got to come back home Debes regresar a casa, to your assignment. a tu asignación. Pick it up. Levántalo. Continue. Continúa. That's what happened to Ezekiel. Es lo que le pasó a Ezequiel. Your wife's going to die. Tu mujer morirá. You got to get up and continue Debes levantarte y continuar. because these people depend on you. Porque esta gente depende de ti. You got to go tell them Ve y diles that I have a better place for que them. tengo un lugar mejor para ellos. Amen. Amén. Ooh, I was on time. Not bad. Let's pray. Oremos. I hope that this message Espero que este mensaje is clear in your heart, sea claro en tu corazón. that we have an assignment in this house, De que tenemos una asignación en este lugar. that we have to be bold Que debemos ser valientes and obedient y to the calling. obedientes al llamado. Thank you, Heavenly Father. We thank you, Jesus. We thank you, Holy Spirit, Gracias, Padre Celestial, Jesús, for allowing Espíritu us to Santo, give this word, Father. por dar esta palabra. We were obedient to your calling, Lord. Fuimos obedientes a tu llamado. We have given the word, Father, that you had for this house and the people that are watching through our social media. Hemos dado la palabra que tienes para esta casa y a los que nos ven en las redes sociales. And I know, Father, that the seeds that are landing in fertile soil, Y sé Father que las God, semillas que caen en tierra fértil they're going to reap abundantly. van a cosechar abundantemente. Your word says, Father, that anything that we give, Father, does not come back empty in return. Tu palabra dice que todo lo que damos nunca volverá vacía, We are going to see harvest. porque vamos a ver esa We are cosecha. going to see fruits. Vamos a ver los frutos. So I ask, Father God, that you blessed everybody that was listening to this Te message. pido que bendigas a los que escucharon este mensaje,
that they understand, Father God, que entiendan, Padre, where they are in their journey, dónde están en su caminar and not to leave the plow, y que no dejen el arado, but continue sino que continúen on this journey, en ese caminar, this beautiful en journey, ese caminar hermoso, where we are not by ourselves, donde no estamos solos, but your Holy Spirit is there with us, pero tu Espíritu Santo está ahí con nosotros, helping us, ayudándonos, transforming us, transformándonos, taking us to where you want us to go. llevándonos donde quieres que vayamos. Bless every single family, Father Bendice God, cada familia, every single individual, Father God, cada persona, Padre, on their walk, Father, en su in faith. caminar en fe. Don't let them dismay, Father God. No dejes que se desanimen, No matter the circumstances in life, Father sin God, importar las circunstancias de la vida, because you have a purpose for every single one of them. porque tienes un propósito para cada uno de ellos And we want to see it come to y pass. queremos que sea hecho así. So let us stay submitted to your word, Permítenos mantenernos sometidos a tu palabra, even if it's uncomfortable, aun si es incómodo, until we become hasta que nos convirtamos who you have called us to be. quienes nos llamaste a ser. In Jesus' name we pray. En el nombre de Jesús oramos. Amen. Amén. Amen. God bless you, everybody.